Kwchariya tonwi tubukha do. Hwnkhe kwchar thini chwrai. Su oko abo mas kaisa ri suya wng tongkha. O bwrwima ta. Hwnkhe ri suya hinwi samale. Tala hampaikha bwkrajwk ta. Tala hamya ri sui wngkha nogo. Hwnkhe chajakya se wngkha. Hwnkhe chwrai achaiya khe bo borok ya. Hwnkhe oro chwrai wngkha, mai chariya, mas kaisa chwrai wngkha ta, 3 din bono nogo mai chariya. Bwkrajwk, bwkrangjwk norok se khokhom, khokhogwi se. Hwnkhe bwkrangjwkno bo mana khaio, ta charwdi hinwi. Hwnkhe kaba ang bo ko, obo phone khai hoka. Khulumkha jotono no, hinkhe chwng tini phaiwi sok paijak Chintaharan kami o. Omo wngkha Pekarjola, Takarjola constituency ni under o, omo West district ni under o bo khopjago. Hinkhe chwng tini oro phaiwi naiphaimani, abo wngkha chini khoroksa bukhukni kokno twiwi. Bo bahai khe bini family situation ni bagwi, bini in-laws rok bai torture wngwi tongmani bagwi, bahai khe bo mentally unstable wngmani bagwi, bahai khe bo years, year haino almost year bo mentally disable wngwi thangkha. Then amono twi chwng tini oro salaini phaimani, hinkhe phaiwi to teibo nukha bongni oro kami o kaisa kami hinkhe to Anganwadi bo tongna nango, bong oro kwrwi chwng omo rokbo nukha. Hinkhe tei lama rok to norok uklogo nugwi mano, yang tei hinkha hinkhe o bukhukni bini mani nok oro no bo tabuk tongo. Hinkhe chwng tini oro phaimani hinkhe khe bini rights ni bagwi chwng bahai khe advocate khai man. Bo tabuk bini bwsai bai chalwi tongjak nukhungo yakni samung khlai ya kwnwi chana bo borok brain se kaham khe function khaiya wng tongo, hinkhe khe omo hai jorao bini bagwi advocate khaina bagwi chwng tini oro salaina phaimani. Hinkhe chini logi tongo chini advocate Hoba, hinkhe bo norokno tabuk rights rokno twi kaham khe sawi khna rwnai. Khulumkha jotono, hinkhe chwng tini o bukhuk bai malaimani yagulo bono chini je legal way twi bwrwi rokni bagwi je je safe tongmani, je je raida tongmani, tabuk nini domestic violence rok tongo, chini maintenance ni cases rok chwng khlai mano, so borokno twino chwng borok bai kok salaikha, bwskango thangwi chwng bwskangni salo thangwi je domestic violence ni under o bini je je nini relief bo claim khai mano, je je relief bo manwi mano, aborokno twi chwng free of cost no chini je Motha ni phaising twi, chwng Young Tripuri Association ni phaising twi jeswk chwng mano, chwng abono khainai. Tai ang to Young Tripuri Association o tongwi tongo ba, hinkhe as an advocate ang boni case o bo atwi hai kheno bono chubawano. Free of cost o bini je relief rok bono rwna chaitoknai, aboni bisingo maintenance case bo chwng khlainai hinwi borokno, borok bai chwng salaikha tei borok gosikha abono twi. Hinkha hinkhe tini lukurokno kok kwcharmung wngkha je omtwi hai kaisa nukhungo simiya chini Tiprasa somajo, chini Tiprasa society o kwbangma bwrwi rok amtwi hai problem face khai tongo, hai phano bwskango agugwi sarakya. Hinkha hinkhe rang puisa ni bagwi jora jora o amtwi hai khe wngo nini bwrwi rok bwskango phairakya wngo. Kwbangma jora o nini gana gini ni borok rok tamo sano logi bwswk manno, kwbangma jora o kirimani bagwi. Hinkhe abono lukurokno bono kok kwcharmung amtwi hai mungsa phano kirinani kwrwi. Tai nini obo chini ain India o je chini Bharat ha o bwrwi rokni bagwi swnamjak belai naithok ain, chwng obono use khai thai chini samungo thepa thai je jaga o chwng nangwi tongo, je jaga o norok chini bwrwi rok torture khaijagwi tongo, chwng nijino sakni bagwi chwng fight ma khainai, sakni bagwi chwng fight khainani bagwi chwng kha ragwi fight khainani bagwi chwng phaikha hwnkhe se bui chwngno chubanani. Hwnkhe obono lukurokno kok kwcharmung omtwi hai kwbangma incident tongkha hwnkhe norok chwng bai kwrwngwi mano. Tei obono karwi bo chwng tini oro je bukhuk sakha je oro chwng Anganwadi rok bo oro kwrwi je jaga o nini chwrai rokno borokni je basic nutrition ni bagwi je facilities rok borokno rwjaknai, nutrition provide khainani mungsa sep oro kwrwi, lama rok bo chaya. Whereas obo chini yang West District Agartala bai aswk chalya kho abo, mane aswk chalthaya o jaga o something condition. Hinkhe chini obono government ni thani bo obo kok kwcharmung je obtwi hai area rogo borok nainani wngthung, both nini ADC government and state government ni thani o. Hambai.